Hatu ka sorkar MPP kam demo ka parti ka bamsap lani ka sorkar ka bam hati kit kulai kumbang yui leng ba kilat patai kubor na kapor sia kapor bat kamtam ka cingkiuram jong ka sorkar Meghalaya menta usnam sia ka arpok lor tam te kumta ka kaba ni don banong sa wipat ubreu lapus sa Facebook page da kaba ulaong yakini ki kenten ka sorkar MDA kamdai kaba bamsap na upajba hatu ka DNM kaba uni ubreu lapus da kaba uong ka sorkar MDA tu kamdai kaba bamsap na upajba ka WPP kaba bamsap na upajba da kaba ka krong borti ka jingle jong ka parti WPP hadin ya kaba yui lingba kilat patai kubor berkumjuru kijang pajba kiba per ka parti WPP kejupan ap ye ki borti leni ban lum donation na kabanta ban penyar ya ki tnat rekam jong ka parti WPP henry don pat kiba keno bat ong baka parti WPP kade ke parti ke bamsap bat ke parti ke krong direct ki pajba hatu ka krong jong ke parti WPP ya ki pajba kade ke krong lani ke ais ngobha ki pajba na ka banta ban penyar ya ka parti WPP henry ke pasngolengo uni we ubreu lato pat da ka ba ulaong kumni ka sorkar MD itu kamdei ke bamsap na pajba henry ke WPP pade ke pamsap na pajba hatu kate ka krong ka demo kata ke bamsap na ki pajba sa wipat uba komen ya kate kaba ulaong ya kate kapus ulaong kumni klem da syaliang yano ke parti ngan kali ya pi ka we hato ajubab ma pi pat ke parti NPP kadang datang ke parti kabadon hapo ke state kampat yuk sencar syaduri India baro kawai henry ke yuk pat ya kepisa bantong yuk kandidat sankrul we na kala yuk ya kata kepisa namar wat ke BJP ke pasensyar ya baro kum ke klidu kam patong kum batong ke parti NPP hado sankrul tengka kini kipus kilalong viral baling ba ki social media kamtam ha ke Facebook page bat kumjuru ha ke status WhatsApp status ni UI ya kani kabala sapriang ba namar ulato ya ke ke ba ki pajba kamtam ki nongkersan jong ke parti WPP ki bal ai donation nani ajing arab namata ke parti WPP pan penyar ya ke sanat rekam jong ke parti Henry la keno penban ba kedai kicing bam sap yo pajba ke ba pi dan ban ong kum ki pajba pila ban komen hapo komen ke ba pi dan ban ong